ChatGPT. We have some bonus of the intelligence artificial layer. People intelligence artificial ton na netawa. From now William yam on indika antumti nafa. Donc ChatGPT wa niwa ya unna ilamti ya boom ningan umwene wa intelligence artificial latini ba fa chen ha. ChatGPT wa yoto no wa nika fa boom na ha. Si nika fa train pa me utiliser parce que aila anana kinda fa wa randa to wala recherche la mamane fa anda la din ya modele inam ti fo ken wo Google la ya muso fa ni me fa anda bumba la ya fo ken Google nti fo ndaden gin ha soba ti Google yi fo umbo na sobti site number wala site ni ngato no nda ngom na to bo ti Wikipedia te akodo yela uso ta akodo ton le code na muso mais moi ha ChatGPT wa moi ha ni wa ya sumbona sobti intelligence artificielle la ni wa fu handikina a man namti fu gin ha li anana yid pinda ni logi ha puma a twi mana yira da so wala fo na da mana wasu mbona sobti afisha ya bumu ya wala fo na mante ne ba ni fo tuna umye wala fo tara maria he ndata man wala invitation na ma la de lamte mbona sobti carte d'invitation na ma na ko ne va to pas mo wa assister fo maria ha ou bien fo tara en tout cas fo tara bumba la événement be roto nti fo man ticket la ma be donc fandi wala ChatGPT wa attention ga fo ti fo mani le mam fa ki na donc ina singa me mam sun na nkenga am hana den ken ChatGPT wa wala do be ordinateur le jour am ten yam navigateur wa anti bulu bala ChatGPT donc mi la am te nim di man tu suivre formation kan wa ni le di da ton compris intelligence artificielle la fatima na intelligence artificielle la ben ya bon la phrase de la mais tiens wala photo no pour ou bien tiens wa faut dar fa fi mo pour donc ina yinga ton na ngul ha ChatGPT fo ngul ChatGPT mba ndi ordinateur réseau do no entre wa soit tu faut utiliser ordinateur soit tu faut utiliser téléphone ne za do téléphone na ma nyam ke mana même chose voilà fa za téléphone mais han le rati na yida tu tiens anti télécharger application installer fa za Android ya ken Play Store anti télécharger application wa installer fona za da iPhone ne ya ken App Store anti bulu ChatGPT voilà on a yi application tu faut télécharger installer donc voici ChatGPT wala hambe odo no donc yam hangul he yin la hambe kanu to bulu ti ChatGPT __be donc on clique yuzu ba on clique yuzu nyo mpaka roto no mamne ça veut dire que ya fenêtre ka mpaka de mamne maintenant ngambe ChatGPT wa pour retourner donc kanu wa bien un petit poser une question ane yela mato o soke sok phone naka phone da runga fa ChatGPT la faute train mana we phone da sokor bu be fo zugo ba ti fo ratambanga bala sok ChatGPT anan to ha fo wala fo ha ndatambanga nje actuellement ya andala tinga ngana actuellement bwembe auto ChatGPT mana li sera ma le phone na il faut anda do mpam wala sumbona sobti salse wala photo nura wengi frada ti photo nura tori ou bien ti fo o kon photo ti fo mane ti la ke lamte kay fo katar mangri la tum na odonwa fo block am nananda ça veut dire fo katwin tori peut-être so ka ChatGPT ta wili fo ti fo chenge wala hana ndik makana na mamda antum na entreprise fo to pram imprimant na ma imprime da seva yi no to yete imprimant na maintenance wa ni la ningi ta maintenance na mai la yara ka pinya mai ko yete mam yi kan dige machine ya muy manda kale tumne mam dangi ha mam patol kontara bang roso imprimant na ma tumna ça veut dire ba mana non bala mam bien informaticien yi là c'est vrai que mana sumbuna sortir réseau ni télécommunication obon gomne téléphone na mayela réseau na mayela d'accord kan la mam karma mais maintenant imprimant na mam patol kontara bang roso la ChatGPT wa am dikaba so kati voilà imprimant na ni erreur kanga voilà mam ke mane mana akoma pipi mam essayer de kayi auto akoma yibin so koda mama mana wala la imprimant wa imprimant wala nda sa moto am hando na mbolo wala maintenance ra matomwa
Kabu muna izem wala 𝒃𝒄𝒃𝒃𝒃𝒃 ba ni mla ni wentaro mbe ando beda pour omi maintenant ya toto sa ni ngame ngale nam tifo yi ne dinga to jusqu'à yo transport la yo séjour la tawata zin mana fo bum la le la ne ChatGPT wa fa ya ne da ya wisanga ne da non so ko ne da an twin diga an wai ba make bala bum ba fa wa ya rabe ma uso karata make fa make bala fana mi kam ti fana to ma na mi ChatGPT na ko fo ti fo make la make ne ya wala make ne ya tu fo mi kitam ba ti la fa ya na donc ano kun hanta ChatGPT o to no ton twin ju singala yel so ko wala mte so pas la mini here et bona faut tu mani que peux-tu faire que peux-tu faire là ne mori voilà faut tu mani mba lancer wala mam fa so ko do que peux-tu faire les ayela mte we que mam tu mana yel uso mba yel mam te ara yela wana bala yin na ya kan wudi mam yin tu mani pipi ayela mta tu un son hamé la à son tondo boom fait un point donc là il a m'tatué le question là-bas et peu importe question là-bas donc là il a m'ta quelque chose enfin qui a son bonheur son petit sien qui a histoire ça veut dire l'eau pour les qui a philosophie là il a petit taha là donc boom ni enfin il a m'ta sur kabala tu son bonheur soit mathématiques là il a petit swanta kala bomba ya mimti ya bum kana na sa haninge no fan da yelman ta pon yo bien fan comme il faut na man toto maintenant fan wa ChatGPT atin son ma fo ni sa haninga me wala fo ha ya ne da no wala langra maza ha la bo okay na continue la yam na yin dreamer la fa yibu so ba ayela mta tu son ma ton wala ton di wa da moi ou bien wala ton koronga pour fo ha ya wala bi ba msongo modwa nina yani na nkalam wala mpam yaminti pinna li wo so ra kanun kalam zane fukarma men pa moi BPC ou bien fukarma men ta wala 5e mbahi po yi wodo no ade lam ti foti ngul habe fa nye bum wodo foti nkarma me donc la rade lam ti bangri ki wembe ti fo katabe wala fu nakatabe donc wi lam ti ka ringundo mi wo bo mais yang ko mi wo bo fo hanka karaman tabe bala tabe ni fo ya berli bikito ninga karaman tabe donc yimi yi jweni il kanga mais ma to yedi ya nin peram la kani yalla en tout cas ha ya ko ma zinwa yimi il kanga la otono wa fo handa to no son wala fo bininga bala wala fo tem mana wen karam balanta 4e yo nan tal fo bi ta bor wala BPC wa ti diga fo gani akoronga ha zem hadame bala ni na mi ti wala ro harba koronga ha kaza wai amma nan ma karam dame histoire yem lab de explique moi wala poyan ninga ati ya nga waninga tori ti ayanga karami la ayanga ha ni école na wazabre abe wasu auto bisu de donc ati lam ti comme bona ha yang ngari kita cahier de leçon yo lenki yi nambala donc récitation chanama yi bala yang amana ti école la wa namba composition wa c'est fin wa la mo ayi la ta yang kapa hade ti poyang ite auto ka sa hade école la ramna tan sam yang ti bala rarfa yang azini kaywa karam nambala donc ka ken karam ne yo lon kalongo doye donc ina ninga la lam te mo la ni fa ya aya man dan kan yo bala ha ne aya ba ni zabur fa yida mti bigari ka sebra zamhe ti biga siri sebra donc ha ne bamba diga siri zamha me alors que diga kazam harsu donc poyan kan ni donc ni a exemple il y a extrême so là c'est un petit selon il y a exemple il y a voilà c'est à l'extrême mais kun ha na ngi wala fo hambi 4e halle wala fo be 4e ti fo biga be 3e ati wani problème namba ou bien wani exercice namba donc fo banga katabe mais au moins fo jouer mi korongo o mi koronga en fonction de toto donc fo ni le bio di ok et liko kayewa ok fo exercice là singe man autoni
tɩ biigã sɩng maanegɔ a sãn maan ne erreur dãmbã yaa fo sok ChatGPT tɩ ok ges est ce que biigã maana a woto sã n ka woto tɩ fo yeela t'a togs n sõm n maan to-to wala fo yeela tɩ a wilg fo n na n maan to-to tɩ biigã comprendre naana. Donc a be yãmb tɩ nika fãa tõe n yɛɛ biig karen-saamba n sõng karen-saam dãmbã ãn ra nina class nina fo tatame tɩ yaa ne pis niig la a yembre. Tɩ nin-yend n sõm yaool n karem ne pis niig la a yembrã fãa wã yãmb ming tɩ ka naana la paarẽ de la ninga sãn naag taaba na mikame tɩ korengã menga na lebga naana. Nebã sã n wa rabd école wã yaa na yel n tɩ b gɩsd bala sã n ka rɩka koreng n yĩngi bala memã fo zĩs roogẽ wã fo tõe n paama koreng ninga fãa fo n data. Dẽnã a wilgdame tɩ tõe n kor-yiisame la a maan wa gʋlsg wã modɛlle wala fo rat n gʋlsa demande rat n maana bõn-bõe ChatGPT tõe n sõnga fo tɩ fo gʋls yel-bãmba. Donc rat n tõe n maaname tɩ n sõng tɩ maan exercice rãmbã wa mam sẽn da gomda wa exercice de math sõdga wɛɛngẽ exercice de physique sã n gom physique wʋsgã fãa wã nong n yaa wa courant yelle ou bien comment dirais-je téléphone nambã yɛla bala tõnd na n karem téléphone la télécommunication wã yĩn tɩ yɛla wʋsgã fãa wã yaa physique wã b tɩ n boonna soab tɩ physique wã la n be wa wala la wala courant me b n maan installation rãmbã wã wẽnnaam tɩ yaa n bãng tɩ fãa wã yaa physique sã n be wala terminal le yaa de cours dãmb n be tɩ b boond tɩ RLC wilgd fo courant yɛl la bõn-bõe. Donc yẽ fãa wã fo tõe n bãngame fo me tõe n zamsa yell la naana fo tõe n zãmbd électricien naana ou bien tɩ fo wilg o biigã a leçon rãmbã ne yẽnna français wã ne anglais wã allemand fo n dat bũmb ninga fãa même a chinois la fo rat n zame avec ChatGPT wã fo tõe n maaname. Maintenant d sã n na n kẽng taoore wilgdame tɩ ChatGPT tõe n sõnga foome tɩ fo gʋlse wala fo gʋlse ou bien tɩ fo créer sã n yaa gʋlsgã wɛɛngẽ fo tõe n gʋlsa wa b sẽn boonna soab tɩ lettre dãmba fo tõe n gʋlsa b sẽn boonna soab tɩ wa tɩ poème a mim tɩ nebã be non poème dãmbã me yaa toor-toore poème nonglem poème beeme wala yam pakr poème beeme donc poème dãmbã ka nonglmã bale yaa poème dãmbã tõe n kẽ zĩig wʋsgo wala même ba sũ-sãamã poème dãmb meng beebe. Donc du coup poème dãmbã fãa yaa ned n nong poème dãmbã ne ChatGPT yaa tõe n sõnga fo tɩ fo maan yel-bãmba. Y loogr poore tɩ n gʋlsa wa discours dãmbã yãmb ne zasã ninga wala politicien la bõn-bõe mi maan discours dãmbã ou bien fo rat n kẽnga zĩig ninga tɩ b invite fo tɩ fo wa maan discours fo ka mi fo na n yeele fo ka mi fo na n sɩng to-to bala b yeelame tɩ bũmb ka be yaa toog n yɩɩd neb taoor goame fo sã n ta fo pa le mi fo n na n yeele a fãa yaa n dɩk ChatGPT n kẽ wala fo n dabd zĩig ninga wã yel niibã fo sõm n maana a tõe n maana fo discours tɩ fo sã n tɩ ta b yɛlã fãa yaa naana. Masã wã a wilgdame tɩ ChatGPT tõe n sõnga fo tɩ fo gʋls wala yɩɩla goamã a tõe n sõnga fo tɩ fo gʋls yɩɩla wala na yɩl n tõog n yɩ naana tɩ naab sẽn a n yetɩ yɩɩda woto wã ninga yeelame tɩ a sã n ka rɩk teedo a sã n ka maand bõe inspiration ka be a ka tõe n gʋls sõma. Masã wã fo sã n tar idée fo sã n tar bõndo fo yam zulunga ChatGPT na n kɩta maan tɩ fo yɩɩs yam zulungu wã yɛl bõoneg na yɩl n tõog n paam wã fo yɩɩla normalle. Nibla niibã me n baood b tʋʋma ChatGPT tõe n kɩtame tɩ fo tõog n gʋls sẽn boonna soab tɩ seebe wã b tɩ wilgame tɩ yaa fo n mi wã fãa wã fo vɩɩmã pʋgẽ wã fo zamse fo n maane tɩ tãunda fo zĩ wã fo tõe n gʋlsa yẽ le ChatGPT paa ne wala lettre de motivation ou bien ne mail dãmbã fo tõe n utiliser ChatGPT n gʋls wala fo sã n gʋlsd message ninga maan erreur dãmba ou bien fo rat n gʋlsa livre maan erreur dãmba ChatGPT tõe n sõnga fo tɩ fo kor-y erreur dãmb wã tɩ fo gʋlsda fãa wã erreur ka le be beene sẽn boonna sõd me tɩ grammaire baane style la dat n yeelame tɩ gʋlsmã rɛɛgd dãmb la bõmba wã fãa wã tõe n utiliser ChatGPT n maan yel-bãmba. D sã n na n kẽng taoore wilgdame tɩ ChatGPT tõe n sõnga fo wa informatique wɛɛngẽ informatique a tõe n sõnga fo tɩ fo gʋls bõn boonna soab tɩ koode bala yãmb sẽn ne wala téléphone dãmbã fonctionne tɩ fo tõe n maan appel n boond neda sã wã yaa bũmb sẽn boond tɩ yaa kood dãmbã yaa informatique kɩt b tõe n maan wotone mam fãa n dat n zama informatique n tõe n maan kood dãmba n tõe n maan wala application rãmba wala yãmb réveil wã n nekd yĩn yibeoogã
ou bien voilà notre ramba, ça veut dire qu'il faut attendre un revima un kumbe mana ti fa tira otin ki tam te mana wala application qui faut mana to vima fa ton normal ti a nema donc ChatGPT tu son gafo ti faut ban informatique ti faut ban cours ti faut ban programme na ile ti fa ina na expliquer des concepts en informatique. Donc là, il voilà, faut un tarsocle, ou informatique, ouais, ou programmation, ouais, ça des petites choses sont faut, il faut bien. Voilà, faut un man au code, mais ça il faut man l'application, des applications qui intéressent, applications qui fonctionnent normalement. Faut un dit quand ça des petites atteint ou il faut aider dans ma business, il faut tout, voilà, manama, tu fais, il y ChatGPT mais tu es mana wap son bonus of the image rama. Tu mana il suffit bâtir faut un tas de choses faut jouer. Il faut qu'on ChatGPT te y faut a image. Donc bon me faire les bananes. Courant ta o un kami faut na manto tu faut ta y venir. Il faut cliquer bala awani. Voilà son bon voilà faut un man philosophie enfin ta voilà terminal ou bien second auto ne. Ça veut dire tout ce que l'homme peut imaginer, il peut le réaliser, il peut le concevoir. Ni ça l'homme taxé à tuer man à la main. Donc ça peut être son dernier voilà il kan wen. Faut d'arrêter comme ça peut être bala ana yi bate atianema ti faut utiliser manai. Another man actualité regardez la petite thing enfin ya boy gom numbe ya boy ya parler ya boy yi nouveau peut-être sur ça GPT da son phone là donc yo mambe ça GPT zo to ni pas créer compte pas man ba fi donc ma yi ma le son ne o do no enfin na lu ami donc ça GPT ni wap son bonus of ti fo assistant ya son wada wala fo handar entreprise fo da an son mendi ka tun kamba to son fo ti fo entreprise ken to le to son fo ti fo to man o yela wa fo handar to man affiche namba fo da ken ti yo son bonus of ti infographe namba ni le ni man do affiche namba to man fo affiche namba kon fo la ChatGPT wa ni ya assistant model woto ya tumbi ya ChatGPT ya fo tumbi ti fo twin ki ta man fo ndat gun ni ngafa tu la lamta man auto ayi auto ne a son foti auto yi donc ya auto la ChatGPT wa video le nan pour la na uli yam yam tu ngol hilme nga ChatGPT ça veut dire que voilà auto no ya wa tumbi wa son ma de voilà na le mon lourd bureau ça mais quand le wai la même son na uli yam wa ha ti am créer konda pade ya ramti ya tumbi na excellent pane yamba ami yam ngom zame mi yam ngom runa la ti 𝗃𝒬𝒂𝒃 hana ila ta manuto a je mi yamba donc 𝒃𝒬𝒂𝒃 na yi na yi da donc video ni mu wata mu ha na wuri ga yamba na man ni man toto to maji yam hana ta kin to ton ma na so bonus of formation ya si pour ati ton mingere yela fa yam hana ta kin to yam te wari ka formation kanga onto shiye na yam hana ta ndi formation yam haje video kanga description yam na nya pon contact na ma ou bien tiam nya numéro tiam bol bala ton na ko yam formation wala yam yo inki formation ti na tiam po bangela to wala la yam hana me yam te suivre la video be maton man la zalma ton man auto no ka tin to lo dik hauso umbli 𝗃𝒃𝒃𝒃 donc ton essayer d'ambalan dikuzu muy ngayin ni ga fanto mangale yam handa ti yam en propre la yam ndo ndato manara mun ni to yam hango formation wala yam mi kam ti yam peu importe yam dat mana ton na so yamba ti yam ndata yiwo donc c'était le frère Bilgo et il n'a envoyé un drapeau et il a continué formation donc wakato